الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьадуб. Ассаламу гӀалайкум, хирияб исламияб жамагӀат. ЧӀаланиги батила нужеда, халалъули батила. Гьай, бусурбаби, гьаб данделъи гьадин къойил щвел жо гуро. Гьалдаса пайда босизе цинги хӀаракат бахъе. Гьаниб гӀемер жо бицана гьаниб. Гьаб бицараб жо гӀунги тӀокӀаб бугоан, тӀадица бицинчӀонаниги. Диналъул вацал, балагье, нилъее исламалъе эркенлъи кьун 30 гӀанасеб сон унеб буго. Нилъ кин ругел балагьараб мехалъ, нилъ цӀакъ загӀипго руго. Кутакалда загӀип руго нилъ. Жегигин нилъер жиб-жиб росулъ букӀине кколеб шаргӀалда рекъезабураб жо гӀунцӀун бахъун гьечӀо. Росулъ гьаниб бицана, нилъеда тӀадаб жо бицана гьаниб. Росулъ мажгит букӀине кколеблъиги, гьениб жамагӀат букӀине кколеблъиги, жамагӀат как бачӀуней росулъ мунагьалъе кколеблъиги кинабго гьаниб бицана. Гьанже гъоб нилъеда, нилъ рижун ругоха, гьаб дуниялда дагьаб заманги кьун, гьаб буго нилъер хӀалбихьизе рикьун рижараб бакӀ. Дагьаб мехалъ рукӀине заман буго гьаб. Гьаниб нилъер тӀадкъан буго хӀадуризе, хун хадуса букӀине бакӀалде хӀадуризе тӀадкъан буго нилъеда гьаниб. Хун хадуб щиб бугеб? КӀиго рукъ бугоха. Цояб гӀазабалъул жужахӀ, цояб эркенлъиялъул алжан. Гьеб кӀиябго рукъалъул цояб буго нилъее хӀадурараб жо. Гьадаб квешаб рукъалъе ккезе хъван тугеги нилъ цонигиял. Гьеб хъвачӀого рукӀине, гьениб ккечӀого рукӀине буго гьаб мажлисги гьабулеб, гьал киналго цинги гӀалимзаби кӀалъалел, гьав аварагги витӀарав, имамзабиги киналго гьелъие гӀоло. Жакъа, диналъул вацал, нилъ нилъедаго гурхӀелдасан, нилъеда кутакал гурхӀел руго нилъер аварагги, нилъер гӀалимзабиги, нилъер устарзабиги. Нилъер напсалда нилъедаса цӀикӀкӀун гурхӀел руго гъол. Гъолъ буго гъоб гущинаб СагӀид-апандияс къватӀиб биччараб хъвай-хъвагӀайги гьаб жоги къаси кьижичӀого, къад намаз рачӀунев вугони къаси кьижичӀого, гьаб макьудин гьагъадин гьабураб буго гьаб гущинаб хъвай-хъвагӀай. Нилъеда гурхӀун. Диналъул вацал, бусурбанчин абулаха, гьаниб бицана, Аллагь цо вукӀиналдаги божулел, аварагги витӀухъ гьавулел, гьез тӀадкъараб жоги тӀубалел чиясда абула бусурбанчин абун. Гьанже щибха? Гьанже гъоб тӀубачӀони, гьанже нилъер гӀумру гьаниб букӀунаха рикӀкӀараб къоял, жигин чан къо бугел нилъер лъаларун хутӀараб, доба буго нилъее ахир гьечӀеб абадияб гӀумру буго доба. Абадияб гӀумру. Гьабго черхги, гьабго къаркъалги, гьабго нижги, гьабго цӀодорлъи, гьабго гӀакълу, кинабго жо камилаб букӀун нилъер доба. Гьадаб рукъалъе хӀадурлъичӀогон, гьадаб чӀей цинги букӀине кколаха кӀиго гӀиллалъе гӀоло. Я гъо чи божулев вукӀине кколаро гъоб жоялда, гъоб жо букӀиналда. Гьев чи капурчи кколаха. Нилъеца нилъ бусурбабилан абурулъул. Ялъуни гъо чи вукӀине кколаха гӀантав чи. ХӀакъикъаталда цинги гъобги лъалеги букӀаго, гъолъие хӀадурлъи гьабичӀел чи унго-унго гӀадал вукӀинаша гъо чи. Нилъеца цо метер, цо жо кколеб бугони метералде, гъолъие хӀадурлъи гьабула жакъаго. Гьабулаша, кутакалда хӀадурлъи гьабула нилъее гъолъие. Ва абадиял, абадиял букӀунеб рукъалъе хӀадурлъи гьабичӀого тей, гьелдаса кӀудияб ахӀмакълъи, гӀадаллъи щиб букӀунеб? Диналъул вацал, гьев гьанже божунгутӀизе кканиги щибха бугеб балагье мун. Аллагьас хӀадис буго, нуж балагьила, нужего чорхо зоб балагьила, ракьалъухъ балагьила, нуж чорхо балагьила, нужеда лъайила гьеб гӀунцӀаралъун тӀаде Аллагь вукӀин бицунила гьелъ. Балагьараб мехалъ нужеца пикру гьабулеб батила, гьаб дуниял гӀунцӀун буго куц Аллагьас, бакъ, моцӀ, ракь, кинаб хӀалтӀулеб буго куц. Секунд-секундалда жиб данде ккезабун. Инсан черхалъ балагьараб мехалъ гӀажаиб, цинги жаниб нилъеда лъалареб, нилъедаго ихтияр гьечӀо хӀалтӀулел гӀемер органал жанир, нилъер черхалъ жанир, нилъер лъаларел. Лъица хӀалтӀизарулел ругел? Щиб хӀикмат гъолъулъ? Хас МухӀаммадил профессор вукӀана Галазовин абун жугьутӀав. Хас МухӀаммадица бицунеб, гьес бицунеб букӀанила. Гьес 50 сон анила цо клетка изучать гьабула, цо клетка. Гьеб изучать гьабун бахъинчӀила гьесул. Гъос абунила, хас, гьаб кинабго цо бакӀалдаса бачӀунин абун. Гьагъав чияс, жугьутӀас, гьагъав чияс лъалев Аллагь вукӀин. Цо клетка изучать гьабун бахъинчӀила гъос 50 соналъ. Нуца хӀисабе, гьанже хутӀараб кин букӀинеб, щиб хадуб гъолеб? Гьединаб къайда гӀунцӀун гьаб, гьеб гӀунцӀаралъун вуго, гьеб гӀунцӀаралъун вуго чи гьечӀина абизе кин абилеб? Гьев Аллагь, ГьечӀин абулел чагӀазул мурад бугила, гъозул къасд букӀунила гъов жинда ракӀалде ккарав, жинца представить гьавулев Аллагь гьечӀин абун. Гьев Аллагь гьечӀин абун нилъеца абун гьечӀила гьев, гьез ракӀалде ккаравги, гьез представить гьавулев чи гьев Аллагь гьечӀила. Бал пуланаб бакӀалда вукӀудев къаран гьев гьечӀила. Аллагь вуго лъидани представить гьавизе кӀоларев. Жиндир цинги вижиялъе авал гьечӀеб, ахир гьечӀев, жиндие цебе араб заман гьечӀев, жиндие бахӀарли херлъи гьечӀев, жиндие бакӀ, пространство, жиндие занимать щиб бакӀ гьабуларев. Жиндир кинабниги жо, кинабниги дуниялда бугебщинаб жоялъе ризкъиги кьолев, гьелъул багъа-бачари къаси сардилъ билълъунеб цӀунцӀрал гьаркь жинда рагӀулев, щинаб гъотӀаса тӀамах жинда лъачӀого унареб гьединаб лъайги бугев, гьединаб цинги БетӀергьан вуго нилъер. Цо-цояс Аллагь гьечӀин абулев, коммунистас абулеб букӀана, гьаб природа создание гурищ, тӀабигӀаталъ бижанилан абин абун. РачӀана суал кьезин, тӀабигӀат киб бугеб? Кибелъул авал киб бугеб? Кида бижараб? Киб бугеб? ТӀаде золбищ бугеб, гъоркьищ бугеб? Щиб жаваб кьолеб гьелъие? Гьедин жаваб кьезе кӀоларев вуго нилъер Аллагьги. Гъоб тӀабигӀат абуна, тӀабигӀат балараб мехалъ, гъоб букӀунеб буго кутакалда гӀелму бугелъ, гӀакълу букӀунеб буго тӀабигӀат. Щайгурелъул гъосул гӀунцӀараб жо бугелъул кутакалда цинги гӀажаибго гӀунцӀун бугелъул гъоб. Гьел гьесул гьитӀинаб мисал, гьанин гьаб бакӀаде ургьун бахун буго нилъер гӀадамазул. Гъоб замена гьабизе, тӀабигӀияб жоялдасан замена гьабизе хӀалтӀи руго батӀи-батӀи кутакалда. ЦонигӀаги жо тӀабигӀиялде бахинчӀо баханищ, естественниялде бахинчӀо цонигӀаги искусственный бахани. Значит, тӀабигӀаталъул гӀелмуги гӀакълуги цӀикӀкӀараб букӀин бицунеб буго цинги нилъер природаялдаса. Гьеб тӀабигӀатин абураб гьун жо. Гъоб, цоги гъоб Аллагь гьечӀин абулел чагӀазсагила гъов создатель вугин абулила, батӀаяб цӀарги лъун. Цоясда тӀабигӀатин абулила, цоясда гьебда абулила. Гъоб гьечӀин абизе гъоздай кӀоларила гъоб. Гъоб тӀабигӀаталъе Аллагьасул ругел сипатал чӀезарун гъов кколарищ Аллагьги? Аллагьги вугелъулха, жиндисинги бакӀги гьечӀев, жинди заманги гьечӀев, жиндисинги кус рахъинеги гьечӀев, гьединаб Аллагьги вугев. Гьеб жо баян гьабун, гьеб гӀицӀаб гӀакълуялъ бицунацин гьеб, тӀокӀаб гьечӀониги. Гьанже тӀаде ритӀун аварагзаби баян гьабизе, кин Аллагь вугев, кин вугев щиб бицине, нилъ щиб рижун ругел бицине, ритӀун аварагзаби, кин ритӀун ругел гъолги? ГӀадамаца жал ритӀухъ гьаричӀо рес гьечӀеб къагӀидалъ, гъозухъ мугӀжизатал, гӀаламатал, гӀадатал рукӀунарел жал лъугьинаруна гъозу. Кьоболъаги бачӀун, гъветӀ цебеги чӀун суждаги гьабун, авараггун нугӀлъи гьабуна. Хадирго чӀимхаса авараггун нугӀлъи гьабуна халкъалда рагӀун. Цинги чамалев чаминал жал лъугьана. Цинги гьединаб къагӀидалъ гъов бесдал лъимер, щиб жинда гӀагарлъидасан бан данчӀарун лъи авараг витӀухъ гьавизе кканани, простой къад гьавиладай? Ва хагъ бокьан жакъ авараггун чӀан лъица витӀухъ гьавулев? Гьагъадинал гӀаламатал рихьиялъ, халкъалда загьир гьабиялъ гьавуна гъов къабул. Гьединан жага гъов чи къаси чӀечӀо, къад чӀечӀого, цо чиясул рокъове щун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, 200 сонухъалъ. Халкъ исламалде ахӀулаго. Гьанже гъов Маккаялда кидаго мавлидалъе цӀала, 12 соналъ Маккаялда халкъ исламалде ахӀулеб букӀана гъос. РикӀкӀине чагӀи гурони, цинги рай бусурманлъичӀо дура, гъол бечедал чагӀи, гъонил чагӀи цинги данде чӀун, гъоз данде халтӀамун, мутӀигӀлъаразеги гӀакъуба кьун. Гьанжир, гӀенекке нуж, Мадинаялдеги ун, микьабилеб соналъ, аскарги бачун, Макка бахъизе вачӀараб заманалъ, гъоб къуват тӀаде бачӀараб мехалъ, цо къо къалъилалде Маккаялда гӀадан хутӀичӀо бусурманлъана. ХӀал гьабураб мехалъ, гьадин, гӀадан мукӀурлъичӀо вукӀунаро. Гьагъадин данчӀун рукӀал чагӀи цо къо къалъилалде бусурманлъана гӀадан хутӀичӀо Маккаялда гьаб къуват вачӀараб мехалъ. Я, нилъее щиб къуват къваригӀун гьечӀо, нилъее къваригӀун добровольно. Амма додин бусурманлъи, бусурманлъи доб добровольно жалго мукӀурлъун гьабуралде бахунаро доб. Гьаб, балагье, диналъул вацал, нилъ гьагъабад инерго чагӀи руго. Гьаб нилъеца гьабулебщинаб магӀишат гьабал тола. Гьаб 30-гӀансеб сон нилъее эркенлъи кьураб заманалъ, нилъеца гъолда нилъее шукриги гьабун, гъоб гӀунцӀи тӀадабунлъида. Мажиталги рукӀине ккола, гӀелмуги цӀализе ккола. Гьал коммунистаса щай гъол школ рагьарал? Гъоб жидерго билълъине кканани, кинаб халкъалда, кинаб дин кӀочен гьабун, гъоб коммунистаб гӀелму малъизе гъолде руссине, тӀокӀаб жо машгъуллъи рукӀине гъодин гьабуна, гъодинан цинги исламалъулги гӀелму лъай букӀине ккола, щив тӀаде вачӀани хисизабулареб, вагьабиял гӀадин суила чагӀи рачӀараб мехалъги жал хисизабулареб, гьадинаб лъайги букӀине ккола, цинги хӀадурлъи букӀине ккола, цинги тӀадкъарби тӀубазе ккола. Гьаб гьаниб имамзабаз бицараб жо, цинги дина жанир рачӀунарго рукӀана гьанир, гьаб данделъи, гьаб сунде гьабулеб, гьал щай гьанир рачӀун ругел? РачӀун руго, нилъер диналъул вацал киналниги гьадаб квешаб рукъ реккечӀо рукӀине, гьадаб лъикӀаб рукъалде ккезе талихӀалъ рукӀине, гьелъие гӀоло рачӀарал чи гьелъул кӀалъай руго гьал. Диналъул вацал, пикру гьабе, гьаниб бицаралъун щвечӀесухъ щвезе гьабе, цинги жиндир рокъосан байбихьун, гӀагарлъиялдасан байбихьун, гьаб чӀаго гьабе, гьаб чӀаго гьабе, гьаб, я Аллагь, гьаб жакъа къо пайдаяблъун батаги гьаб, дица гьабула, бищун гьаб цӀа пайдаяблъун батаги гьаб, цинги нилъ кантӀизе, нилъ гьаб гьаниб гӀалимзабаз бицараб жо гьабизе, хадуб ккун цинги, гьаб тухлъиги, гьаб тавбулъ бицани, гьале Айюбица абураб тавбулъ нилъеца унго-унго тавбуги гьабун, нилъ Аллагьасе руссанани, нилъер мунагьал щай чуруларел, жеги гъол квешлъаби лъикӀлъабилъун сверизе гьарулелги руго, гъол даража гъодинан гьад руссанани нилъ. Аллагьас гьединас гьареги нилъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.